Andrey hem Natalyanın aylesindä bu yılın büük ayında duudu ikizlär Kseniya hem Kiril. Onnarın büük çocuu Yaroslav gezer uşak başçasına. Mamusunun laflarına görä, uşaklar duyêrlar kendilerini ii, da o kolay onnarı bakêr. Yardım eder buna anası da. Aylenin başı Andrey bulunêr kazançta. Nicä nışannadı Natalya, yardım devlet tarafından lääzımnı hem vakıtçasına veriler. Действительно нужная вещь каждой семье. Bu pek lääzımnı iş herbir ayleyä, neçinki bölä yardımsız pek zor. Te bendä bir uşaktı, duudu ikizlär. Da saa ol onnara bu yardım için, halizdän var nicä nesä almaa uşaklara deyni. Можно сделать, купить, приобрести что-то детям. Natalyanın anası şükür eder kuvetleri, ani yardım ederlär finans tarafından çok uşaklı aylelerä. Onun da beş uşaa var. Да, было, спасибо, что Saa ol, ani geldilär, baaşışlar pek lääzımnı uşaklara deyni. Детям нужны. Gagauziyanın başkanı İrina Vlah şükür etti genç ayleleri da nasaat etti, ki büütsünnär uşakları uygunnukta hem çalışsınnar kendi duuma erindä. Я очень благодарна лично вам, вашему супругу, родителям вашим. Büün şükür ederim sizi, kocanızı, analarınızı, bobalarınızı, ani siz kabledersiniz dooru kararı, ki Gagauziyada duusunnar taa uşaklar, da siz bunu yapêrsınız sayıklayarak. Uşaklar ii, uşaklar saalıklı. Biz dä kendi tarafımızdan savaşêrız azaltmaa sizin problemalarınızı. Uşak başçalarında ödämeersiniz imäk için, yarik için sizä ödemää diil lääzım. Bizim davamız, ki siz duudurasınız uşakları, Gagauziyada yaşayasınız da olasınız kısmetli. Baş küüyünün primarı Sergey Sapunjik hep ölä kutladı uşakların anasını, bobasını hem primariyanın adından verdi para yardımını. Очень благодарны той программе, Çok şükür o programaya, angısı var bizdä regionda, tutturmaa deyni genç ayleleri. Bu büük yardım bizim gençlerä. Da biz umutlanêrız başka programaların giriştirmesinä, ki bizim gençlär kalsınnar regionda, ki burada kaldırsınnar evlerini. Молодёжи. И мы надеемся на внедрение ещё ряда программ для того, чтобы наша молодёжь оставалась в регионе, чтобы здесь строила дома. Tomay küüyün yaşayannarın Yuriy hem Svetlana Stamatovlarda ikizlär duudular çiçek ayın 27-sindä. Çocuklara verdilär ad İvan hem Yuriy. Aylä terbieder taa bir kızı Polinayı, angısı 3,5 yaşında. Anasının, bobasının laflarına görä, yardım lääzımnı, ki almaa hepsini, ne lääzım uşaklara. Мы очень даже рады этой финансовой помощи и даже стульям для... Biz pek sevineriz bu finans yardımına hem saa onnara, angıları yardım edeceklär bizä onnarı doyurmaa. Var oyuncakları, uşaklar pek beenerlär onnarı. Biz pek sevineriz yardıma, büük saa ol onnara. Для кормления это очень... Короче, мы очень рады. Спасибо большое за всё. Конечно, спасибо большое нашему başkanu за то, что они нас посетили. Büük saa ol bizim başkanımıza, ani onnar bizä geldilär, yardım ederlär bizä uşaklarlan. Saa ol finans yardımı için bizim devlettän, regiondan. Nicä dä olmasın, o paralar yardım edeceklär bizä makar almaa pampers ya da süt uşaklara deyni. Для того, чтобы хотя бы купить памперсы или смесь для детишек. Gagauziyanın başkanı İrina Vlah kutladı gençleri hem nışannadı, ani kuvetlär yapaceklar hepsini, ki yardım etmää uşaklara da büüsünnär saalıklı. Чтобы были здоровы малыши, чтобы у вас хватило сил, вот, Ki olsunnar saalıklı uşaklar, ki sizdä kuvet, becermäk olsun, ki ikizleri ayaa kaldırmaa, ki sizdä hepsi olsun, ki siz olasınız kısmetli hem gözäl aylä, nicä şindi. Gagauziyada ikizlerin duuması için veriler yardım 20 bin ley, üç uşaan duuması için 50 bin. Baş küüyün aylesi şindän kabletti yardımı. Tomaydan alaceklar bu yakınnarda. Zinaida Kanţer, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçov, GRT Haberlär.